Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ? Teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka neˉ 25, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka neˉ 25. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ luˬ k'ai shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le? Tanˇ shonˇ tcuh. Chaw teˇ g'aˇ chi hk'e te zuhꞈ maˆ maˆ ve yoˬ ceˇ. Teˇ haˉ teˇ nyi htaˇ yawˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw ve hpaw maˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ hk'oˆ yawˇ g'uiˇ taˆ-e ve yoˬ. Suhˆ cehˬ k'oˆ suhˆ k'a peh kaꞈ awˬ mui-a htaˇ, laˇ caˬ shiˉ chi suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo yawˇ htaꞈ zuhꞈ law-a law ceˇ maˇ hpaw-e. Chi pa taw suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ hk'oˆ faˆ nyiˇ hkeh chi chaw pawˆ toˆ awˇ pawˆ toˆ te suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ geuꞈ chehˇ law ceˇ. Faˆ nyiˇ hkeh chaw teˇ hkeh hpuˉ-e ve teˇ hkeh naˆ-e ve, chaw pawˆ toˆ awˇ pawˆ te suhˆ k'aˉ teˇ k'aˉ peuˬ teˇ k'aˉ htaꞈ yawˇ geuꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ taˆ mui-a ve suhˆ k'aˉ kaꞈ k'awꞈ geuꞈ laˇ pa taw, awˬ nu paˆ teˇ k'aˉ awˬ leh awˬ leh meuˇ lo k'awꞈ taˆ leh k'awꞈ mui-a ve teˇ hkui, yawˇ mui-a ve suhˆ k'aˉ ve awˬ hawˉ k'awꞈ chiˇ nyi-a htaˇ, vuiˬ lonˉ leh lonˉ teˇ hkeh laˬ leh, mawꞈ k'aw kaꞈ k'oˆ-e te leh, yawˇ ce la tuˬ ve htaꞈ haꞈ hk'oˆ-a law ceˇ. Po htoˇ, ngaˬ mawˇ ce k'oˆ lehˬ, laˇ caˬ shiˉ geh ceh teˇ mehˆ mawˇ vuiˬ leh ve mawꞈ k'aw hk'aw teˇ pawˆ teˇ hehˆ dawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te leh kawˆ jaˇ leh nyi chehˇ ve teˇ hkui, faˆ chi teˇ pawˆ yawˇ taˆ mui-a ve suhˆ k'aˉ faˆ hpuˉ-e ve naˆ-e ve nyiˇ hkeh chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ geuꞈ laˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ paˇ teˇ k'aˉ k'awꞈ pawˆ k'ai te teˇ hkui, suhˆ cehˬ chi naˇ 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 te-a leh yawˇ laꞈ sheh hk'oˆ chi ca jaˆ ngawˉ la ve, nyi-a htaˇ mvuhˇ hpe lo pehˇ hpoˆ-a law ceˇ. Naˇ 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 te leh pehˇ hpoˆ chi ce la, pehˇ g'uiˬ ce la leh pehˇ g'uiˬ ngawˉ la law, pehˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ lehꞈ nyi ve mehˬ jaˇ. Chi pa taw teˇ hkui ce la ve pehˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ lehꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, faˆ nyiˇ hkeh suhˆ k'aˉ geuꞈ chehˇ ve kaꞈ leuˇ ve awˬ hawˉ, laˇ caˬ shiˉ g'aꞈ yuˬ ve kaꞈ leuˇ ve awˬ hawˉ, vuiˬ lonˉ mawꞈ k'aw k'oˆ-e te leh yawˇ htaꞈ law haꞈ yuˬ ve kaꞈ leuˇ leh oˇ mehˬ ve pehˇ g'uiˬ htaꞈ ceh lehꞈ chehˇ teˇ hkui, faˆ geuꞈ leh awˬ k'aˉ cheˆ laˇ taw, hkoˍ hoˍ te leh ce laˇ htaˇ cheˆ nawˇ nawˇ te leh nawˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve zuhꞈ maˆ chi hk'aˬ hk'e teˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le naˍ, a shu hto laˇ g'a tuˬ naˍ tehꞈ k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ hto laˇ g'a paˍ geh ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve chaw, suh jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ nawˬ hk'awꞈ k'ai hk'awꞈ suh jawˇmawˇ lehˬ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ suhˆ cehˬ lo pawˆ taˆ-e leh suhˆ cehˬ ca g'aˇ va-e teˇ yanˇ, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo kaꞈ faˆ hpfuhˇ-e teˇ hkeh naˆ-e teˇ hkeh, suhˆ k'aˉ hk'a mawˬ ve hk'a meh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ geuꞈ ce chehˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ nyi taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi lehˬ nawˬ htaꞈ mawˇ la tuˬ leh nawˬ htaꞈ suh tuˬ te laˇ chehˇ ve, nawˬ suhˆ k'aˉ meuˇ lo chehˇ leh mvuhˇ hawˉ lo vuiˬ nawˬ hehˉ dawˬ tuˬ lawˇ a hk'oˆ a ve k'oˆ chi mawˇ ve nawˬ ve tuˍ hpfuhˇ yoˬ. Nawˬ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ g'o tuˍ hpfuhˇ a maˇ poˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ leh, mvuhˇ hpe lo ce la ve pehˇ g'uiˬ jaˆ ve htaꞈ nawˬ lehꞈ nyi leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ ve k'oˆ ve chaw, pehˇ g'uiˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, chiˇ miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ ve, chiˇ miˬguiˬ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ suh jawˇmawˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ taˇ vaˇ leh taˇ hkuiˇ k'oˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ luˬ tuˬ te chehˇ leh, chaw tuˍ hpfuh lehˬ yawˇ htaꞈ law hk'o g'a ve kaꞈ, chiˇ miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ puiˉ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve, leuˇ kaꞈ leuˇ deˇ yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, suhˆ k'aˉ htehꞈ ce laˇ k'o, tuˍ hpfuh hk'aw g'a loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o awˬ lawn chi ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le, chiˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. G'a suh tuˬ ve pa taw taꞈ iˉ chehˇ a yoˬ laˇ. Suh ve chi htaꞈ ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ laˇ. Laˇ caˬ shiˉ g'aꞈ yuˬ laˇ ve suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ-e ve, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve faˆ hpfuhˇ-e ve leh naˆ-e ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui htaꞈ geuꞈ ce laˇ ve, awˬ hawˉ lo chaw tuˍ hpfuh ngaˬ hui htaꞈ hk'oˆ a ve, oˇ mehˬ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ laˇ. Ponˬ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9:25 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma biˇ, kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ leh jawˇmawˇ hpehꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, suh k'oˆ peu-eˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ suh k'o peuˬ ve laˇ k'o, suh k'o peuˬ ve mehˆ suh ve chi ve maˇ ponˬ leh, suh ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ peuˬ. Oˇ ve lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, suh ve htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, suh k'aˉ htehꞈ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo ce ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ hpe hk'oˆ lo ce te leh ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ chiˇ taˆ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 31 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Suh jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a suh. Tawˇ chi htaꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh, co ha maˇ g'a suh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui venˇbaˆ hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ suh laˇ k'o, yawˇ hk'e le k'awꞈ teꞈ laˇ tcuh tuˬ ve, suh awˬ to teˇ k'o suh tuˬ yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui shiˍ ve, chi teˇ hkui nawˇ a ve hk'a shuˍ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, awˬ hoꞈ ha teˇ k'o pa k'ai ve yoˬ naˉ. Caˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce ve yoˬ. Kuiˇ leh peꞈ ve yoˬ. Caˬ shiˍ maˇ mawˬ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˬ cehˬ tawˆ la ve, caˬ cehˬ oˇ ve k'o caˬ shiˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suh jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh tuˍ hpfuh ngaˬ hui htaꞈ law a ve htawˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai leh, a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui htaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ awˬ yanˇ taˇ jiˇ chehˇ. Nawˬ shawˉ pawˍ naꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ. Aˬ moˍ teˇ hkui nawˬ ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ. Chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chi teˇ hkui haꞈ yuˬ ve k'o, nawˬ chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a awˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ g'a taˍ peuˬ ve k'o, suh jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve leh tuˍ hpfuh nawˬ htaꞈ law a ve nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma, nawˬ ve co ha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ biˇ a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ yawˇ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ mehˆ k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ nyi awˬ yanˇ taˇ jiˆ, chi teˇ hkui laˇ haꞈ yuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ, Saˍkehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma pa htaˇ laꞈ haˉ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ, teˇ hkui tiˉ mawˬ leh mehˉ k'ai puiˉ ve, ca taw a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ ve, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ 12 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to miˬguiˬ lo g'a k'oꞈ e leh, nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˬ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ miˬguiˬ lo g'a aꞈ shaˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha chi poˬ hpeˇ pawˍ laˬ lo kanˇ toˇ tuˬ laˇ, moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ laˇ, ngaˬ hui ve hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh k'oꞈ e tuˬ laˇ. Ngaˬ hui ve hpaˍ shehˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ G'uiˬsha geh k'oꞈ e tuˬ peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi teˇ hkui nawˬ maˇ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi peu a ve laꞈ sheh maˇ g'awˬ hk'awꞈ sheˍ htaˇ, g'awˬ hk'awꞈ a ve laꞈ sheh maˇ chi peu sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi suh k'ai puiˉ ve yoˬ. Caˇ maˇ cawˇ k'o teˇ peu-eˬ yoˬ. K'ai maˇ cawˇ k'o teˇ peu-eˬ yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ chi leh k'ai puiˉ ve, nawˬ ve a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e naˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ to leh co ha hpaˆ daꞈ k'o kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui co ha maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ chi teˇ hkui haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ suh ve k'o, Nawˬ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ ca g'a g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve awˬ miˇ ma, nawˬ hu uiˍ taˍ ve nawˬ awˬ hpfuhˆ teh jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ suh pa taw nawˬ geh ngaˬ geh nawˬ geh teˇ geh ngaˬ suh yoˬ k'oˆ leh nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ lawˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ paw la ve hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ suh tuˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ paw la pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ suh tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ paw ve teˇ g'aˇ teˇ pawˆ suh tuˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Nawˬ paw la htaˇ, nawˬ pa nawˬ e awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ha lehˬ leh paw la paw la law k'oˆ ve, nawˬ k'awꞈ suh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui baˬ laˇ-oˬ law k'oˆ leh, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la htaˇ aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21 k'o, ngaˬ hui paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui suh k'o kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to aꞈ kaꞈ hpa hawˆ laˇ kaꞈ hawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Veuꞈ k'aˇ feuˉ kaꞈ feuˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ veuꞈ k'aˇ chi ma ma yuˬ tehˉ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve k'awˇ k'oˍ hk'aw keu laˇ tuˬ maˇ heˆ. Shu a lawˬ piˇ lawˬ piˇ maˇ lawˬ piˇ k'o tuˉ a tuˉ baiˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh vuiˬ ci taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ca teh taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ ve taˇ k'oˍ nawˬ ve k'awˇ hk'aw keu laˇ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh oˇ paˇ awˬ yuˬ k'ai maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'aw ceh hpuiˇ baˬ taˉ tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma lo tawˍ laˇ tuˬ ceˇ. Chi awˬ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ-e tuˬ ve law. Teꞈ chiˉ maˇ te k'o, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ gaˬ naˉ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, 5000 piˇ ve, 2000 piˇ ve, 1000 piˇ ve, 5000 piˇ paˍ, 2000 piˇ paˍ, 5000 g'a tuˬ 2000 g'a tuˬ te pa taw awˬ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh kaꞈ, 1000 g'a paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, hpu chi piˇ paˍ geh maˇ piˇ leh awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ te ve pa taw, yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo g'awˬ tawˆ leh yawˇ htaꞈ ciˬ geuꞈ kuiˬ hk'o keu piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve hk'e le ngaˬ hui hteˇ lehˬ k'awꞈ g'aw nyi k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 30 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo baˬ keu-o. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ lo baˬ keu hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Mo naˆ hoꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ maˇ te, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ taˇ piˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ shiˍ ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ cheuˬ ve, nawˬ cawˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o hk'awꞈ gaˬ tuˬ le. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, mo naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ ve co ha taˇ shonˇ tcuh. Co ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ g'a suh tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Maˇ g'a suh tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Paw la taˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, 70 hk'awꞈ yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ. 100 hk'awꞈ g'a chehˇ ve kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Paw laˇ ve chaw hk'a peuˬ g'a suh tuˬ ve, hk'a te ve hk'a peuˬ kaꞈ teh aˉ taˍ ve teˇ deˇ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ pon ceh maˇ yehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ awˬ pon tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to leh meuˇ suh leh awˬ to jeꞈ hk'aw le kaꞈ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve cawˬ ve law. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suh ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Teˇ nyi le suh Jawˇmawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh Jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo te leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ suh sheˍ kaꞈ nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, co mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha gu law taˍ ve cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw chi ve gu laˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ nawˬ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, co ha a shaꞈ shonˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve pa taw, co ha maˇ g'a shonˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le coˇ caˇ ve hk'awꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ ve maˇ g'a yaꞈ e tuˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui kanˉ te tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te ve cawˇ tuˬ, kanˉ te ve hk'aw hteˇ liˇ cawˇ liˇ kaꞈ cawˬ leh ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw awˬ bon cawˬ tuˬ, kanˉ te ve hk'aw awˬ bon cawˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ loˍ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a taˍ te tuˬ ve kanˉ te kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ciˇ gaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ tuˬ, sehˍ kehˬ g'a ciˇ tuˬ, yehˬ g'a te chehˇ tuˬ, shu hk'e le awˬ htaiˍ mvuh mi chehˇ gaˇ ve hk'e le, hk'a lehˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ ve hk'e, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ ceh yehˇ mehˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po tawˇ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh yehˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a leh co ha shoˇ ve k'o, a hk'e liˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha maˇ g'a shoˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a piˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca ve Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ henˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, te kuiˬ kanˉ teˇ ceuˬ le hk'o uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, te maˇ g'a k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, g'a hpeꞈ g'a shawˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh htawˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ le le na-e tuˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, nyi ma taˍ ve, k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ mawˬ ve chaw htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ laˇ shiˍ laˇ yonˍ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.